Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel Abian, channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rangrang. Pada video yang telah lalu, kami telah membagikan cara mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rang-rang menggunakan media toples atau media sintetis. Dalam penggunaan media sintetis ini terjadi banyak kegagalan untuk mengawinkan calon ratu semut rangrang -Rang dan semut jantan agar bisa menjadi ratu semut rangrang. -Rang. Pada video kali ini, kami akan membagikan cara untuk mengkarantina calon ratu semut rangrang -Rang menggunakan media tanaman untuk memperbesar peluang calon ratu semut rangrang -Rang melakukan perkawinan sehingga ia berhasil menjadi ratu semut rangrang. -Rang. Seperti yang sudah kami jelaskan pada video sebelumnya, bahwa hanya calon ratu semut rangrang -rang dan semut jantan yang memenuhi kriteria saja yang layak untuk dikarantina dan dikawinkan. Calon ratu semut rangrang -rang dan semut jantan yang layak untuk dikarantina adalah mereka yang sudah terbang meninggalkan koloni asalnya. Calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan yang sudah terbang meninggalkan koloninya ini, kita ambil dan kita letakkan pada sebuah pohon yang kecil. Kita letakkan calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan pada ujung-ujung dahan atau pada bagian daun yang masih muda, karena inilah tempat favorit mereka untuk melakukan perkawinan. Dalam waktu beberapa jam ke depan, calon ratu semut rang, rang akan melepaskan sayap, kemudian melakukan perkawinan dengan semut jantan. Selama dalam proses ini, Anda harus senantiasa menjaga mereka agar tidak pergi terbang meninggalkan pohon yang telah kita tentukan. Namun, apabila Anda tidak memiliki cukup banyak waktu untuk menunggui dan menjaga mereka, anda bisa melakukan metode potong sayap agar mereka tidak pergi. Metode potong sayap ini tidak akan menyakiti ataupun memberikan efek buruk pada calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan. Hal ini disebabkan karena fungsi sayap pada calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan hanyalah sebagai alat untuk perpindahan mereka meninggalkan koloni asalnya. Ketika mereka telah siap melakukan perkawinan. Dengan demikian, pemotongan sayap pada calon ratu semut rangrang -Rang ini tidak akan mempengaruhi produktivitas mereka nantinya. Calon ratu semut rangrang -Rang dan juga semut jantan yang kita pertemukan pada sebuah pohon akan berkumpul pada ujung ranting atau pada daun yang masih muda. Calon ratu semut rangrang -Rang yang memang sudah benar-benar siap untuk kawin akan segera melakukan perkawinan dengan beberapa semut jantan. Calon ratu semut rangrang -Rang hanya membutuhkan satu kali perkawinan dalam hidupnya. Setelah ini, calon ratu semut rangrang -Rang yang telah berhasil menjadi ratu semut rangrang -Rang tidak pernah melakukan perkawinan lagi. Selanjutnya, calon ratu semut rangrang -rang yang telah berhasil melakukan perkawinan dengan semut jantan akan mencari tempat yang aman bagi dirinya Naluri alamiah akan mengajarkan kepadanya bagaimana cara untuk mengamankan diri dan mempertahankan hidup di alam liar tanpa mendapatkan perlindungan dari kolori asalnya lagi. Jika kita perhatikan, calon Ratu Semut Rangrang -Rang yang sudah melakukan perkawinan ini sudah hampir menjadi Ratu Semut Rangrang -Rang, ditandai dengan ruas-ruas perutnya yang mulai membuka. Selanjutnya, Ratu Muda ini akan mencari tempat aman untuk meletakkan telur-telurnya. Ketika sudah terlihat ada telur-telur kecil yang menempel pada daun, maka saat itulah waktu yang tepat untuk mengambil calon ratu semut rangrang -Rang dan dipindahkan ke rak budidaya. Mengenai cara yang benar untuk meletakkan ratu semut rangrang -Rang muda pada rak budidaya agar berhasil menjadi ratu semut rangrang -Rang yang bisa menciptakan koloni baru akan kami sajikan pada video selanjutnya. Maka dari itu jangan lupa untuk subscribe channel ini dan aktifkan tombol notifikasinya agar Anda tidak ketinggalan dengan video baru yang kami upload. Jangan lupa juga untuk menekan tombol like jika Anda menyukai video ini. Baiklah, kita lanjutkan kembali pada tema kali ini. Satu hal yang harus diperhatikan dalam metode karantina calon ratu semut rangrang menggunakan metode pohon ini adalah mencegahnya agar tidak merayap ke pohon lain Meskipun kita telah memotong sayap pada calon ratu semut rangrang Akan tetapi mereka masih bisa berjalan merayap berpindah tempat Agar kita tidak kehilangan calon ratu semut rangrang yang kita karantina Maka harus kita siapkan antisipasinya untuk mencegah calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan pergi meninggalkan pohon yang telah kita tentukan, maka harus kita berikan genangan air atau kolam kecil di bawah pohon yang kita gunakan untuk mengkarantina mereka. Kenangan air ini juga berfungsi untuk mencegah datangnya semut-semut liar dari spesies lain yang bisa memakan calon ratu semut rangrang -rang dan juga semut jantan yang kita karantina. Baiklah teman-teman, dari video ini dapat kita simpulkan bahwa menggunakan media pohon untuk mengkarantina calon ratu semut rangrang -rang akan memperbesar peluangnya untuk berhasil menjadi ratu semut rangrang. -rang. Metode ini memang terlihat tidak praktis jika dibandingkan dengan metode karantina menggunakan media toples atau bahan sintetis lainnya. Akan tetapi, metode ini sudah terbukti bisa meminimalisir angka kegagalan dalam mengkarantina dan mengawinkan calon ratu semut rangrang agar berhasil menjadi ratu semut rangrang meskipun kita telah melakukan pemotongan sayap pada calon ratu semut rang-rang dan juga semut jantan untuk mencegah agar mereka tidak terbang dari pohon yang kita gunakan untuk mengkarantina kita juga harus mencegah mereka agar tidak pergi dengan menggunakan genangan air di bawah pohon yang kita gunakan untuk mengkarantina mereka satu hal yang menjadi persyaratan mutlak dalam usaha untuk mengawinkan calon ratu semut rang-rang dan juga semut jantan ini adalah harus menggunakan calon ratu semut rang-rang dan juga semut jantan yang sudah terbang pergi meninggalkan koloni asalnya. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat, dan jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Cukup sekian video kali ini dan tetap semangat pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.